Амар сайн, хүндэтэ харагшад, танай анхаралда «Манай саг» дамжуулга, студи соо Александр Цыренов. Буряад Улас дотор ТОС-ууд ехэ эршэтэйгээр ажалаа ябуулна, ажабайдалаа өөрын аргаар һайжаруулна. Мүнөөдэр манай студидэ айлшаар Хурамхаанай аймагай Бархан болон Майск һууринуудай захиргаануудай толгойлогшонор ерэнхэй. Эдэмнай хэд бэ гэхэдэ, Баир Шакшаев, Александр Ринчинов хоёр. Сайн байна, хүндэтэ айлшад. Таанар муниципальна ажалда хэр үнинэй ажалланабта, хэды онһоо һомонойнгоо толгойлогшонор болоһомта? 2013 онһоо хамта эхилһэмди. Александр Баторовичтай гээд хани ажаллажа ябанабди. Мүнөө гээд жэлдэ 13 жэл болобо. Ажалтнай хэр бэ теэд, хүндэ гү? Ну, ехэ һонин ажалнууд болодог. Но хүн зоноор ажаллахада ехэ һонин, тэрэнь һайн. Ямархан зон хүдэлхэ, хүшэр саг болодог, бэлэжэ, һайншье болохо, теэд һайн хараад лэ иигээд. Һайн зоноор ажаллахада урагшатай лэ юм. Ну, би баһа 13 ондо сентябрь соо ерэһэм эндэ, Майска һууринда. Ну, ехэ, в основном минии арад население хуу лесопромышленная, значит, ехэ, ну, нэгэ ажал гэжэ ехэ интересно хүдэлмэри, хүнүүдээр хүдэлхэдэ, ну, вообще населениетэй хүдэлхэдэ ехэ интересно хүдэлмэри лэ даа. Та юундэ толгойлогшо болохо гэжэ шиидээбта? Ну, нютагай ажабайдалай һайн болохо оролдоно юм ши, гээд түрүүшэндээ арад зоной түлөө. Тэрэ ниитын ажал гэжэ тархи соо һуудаг бшуу даа. Теэд лэ иигээд бага наһанһаа хуу харагдаһан, дахуулжа ябаһан ехэ зон бии. Аха, манай ехэ багшанарнай. Тэдэниие хаража баһа тархидаа, толгойдоо оруулжа тиимэ юм ши даа. Һонин. Теэд лэ тэрэниие ажал болгожо, юумэн болгожо, газар дэлхэй дээрэ мөр үлээжэ ябаха оролдоно. Тиигээд та олон жэлэй туршада хүдэлһэнэйнгээ түлөө хоюулан гүрэн түрын шагналда хүртэһэн байнат. Хөөрыт даа, ямар шагнал бэ? Мүнөөдэр ехэ эндэмнай муниципальна форум боложо байна гээшэ. Тэрэ форумнай бүхы республикын толгойлогшонууд хуу эндэ. Значит, эндэ, ну, в общем, иимэ заслуженный работник органов государственной и муниципальной власти Республики Бурятия гэжэ эндэ мүнөөдэр хүртэһэн байнаб. Тиихэдэ мүнөө ямаршье нютагта өөрын ТОС-ууд бии. Тиигээд танай нютагта ямар ТОС-ууд бииб, тэрээн тухай хөөрыт даа. Хэдэн ТОС-ууд бииб, ямар ажал ябуулнаб? Ну, Бархан нютагтамнай долоон ТОС. Теэд лэ иигээд ТОС-ын ажалшад ехэ бэрхэ ажалшад. Вообще, нютагаймнай ажалшад ехэ һайн зон. Урагшаа һанаатай, ехэбшэлэн зониинь. Урагшаа һанаатай, нютагаа дээшэнь суурхуулжа, дээшэнь үргэжэ, ажабайдалаа һайхан болгохоёо үхибүүдэй түлөө оролдожо ябаһан зон. Теэд лэ иигээд. Ну, ТОС-ууднай яһала урагшатай, жэл бүхэндэ ехэ һунгуулида юумэндэ хүрдэг, юумэндэ, преми юумэндэ, шагналтада, теэд лэ иигээд. Тэрэ мүнгөө саашандаа дэмжэжэ, саашань ажал болгожо, юумэн болгожо, оролдожо ябанал даа. Ну, нютагтаа гээд һанахада, түрүүшын харгы замдаа тээ заһаха, үхибүүдэй нааданай талмай юумэ бэлдэхэ площадка гээд. Теэд лэ иигээд бүхы нютагаа сэбэрлэхэ, аршаха, хуу юумэ заһаха, бариха, хоол юумэ тарихаһаа эхилээд, теэд лэ иигээд хүүргэндээ заһаха. Но манай хүүргээр баян нютагбди. Нютаг. Аймаг соогоо олон хүүргэтэй бшуу даа. Тэдэнэй ахандууднай ехэ һайнаар хабаадалсажа заһалсадаг. Тэрээндэ ехэ баяртай байдаг. Но эхэнэрнүүд хадаа гэхэ юм гү, хуу адли даа, бэрхэ оролдожо ябана. Александр Баторович, танда хэдэн ТОС-ууд бииб нютагтатнай? Майска һууринда манда долоон баһа ТОС, теэд, ну, тэрэ ТОС хүдэлмэри ехээр ябадаг. Вот, нэгэ пример хэлэхэдэ, тэрэ 22-ндо тэрэ Баргажан дээрэхи хүүргэмнай урданхай байна, теэд. 24-ндэ, ну, энэ правительство Алексей Самбуевичтань материал мүнгэ үгэһэн байна, теэд, район бэшэ туһалаа, теэд, тэндэнь ехэ ТОС-най, бүхы ТОС-ууднай хуу бултандаа гаража, вот, экскаватор юумэ хэндэ шадаагүй, тэрэ мерзлота берег дээрэ байһан Мерзлота юумэ хуу тэрэ бүхы ТОС-ууднай гаража, бултандаа ехэ хэжэ, ну, тэрэ ехэ хүүргэ юумэндэ ехэ туһалсаһан. Ну, вообще, бүхы, ну, посёлок соо тээ хаанашье Нажарта гээд тэрэ летний водопровод гэжэ бии, тэндэ ТОС-ууднай ехэ хабаадалсажа гээд хуу бүхы арад зондоо, ну, каждый гэртэнь уһа оруулха гэжэ, ну, ехэ ябуулдаг. Тиигээд благоустройство, субботнигууд, юу юумэндэ гээд хуу везде хабаадалсадаг даа. Тиигээд энэ иимэ ажал хэхэдээ баһа ехэ мүнгэ юумэн хэрэгтэй юм даа. Тиигээд мүнгэ юумэ хаанаа олонобта? Грант юумэндэ шүүнэ гүт, хабаадана гүт? Заримдаа Минсельхозой программа юумэ соо орожо ябанабди. Грантнууд тэндэ ехэ һайн. Урайндаа УРСТ гэдэг байдаг, устойчивое развитие сельских территорий. Мүнөө комплексное развитие сельских территорий гэдэг байдаг. Тэрэ ехэ һайн туһаламжа оруулаа. «Тысяча дворов» гээд площадкада ехэ манай бүхы Буряад Уласаймнай захиргаан ехэ мүнгэ алта үгэжэ, аймагаймнай захиргаантай нэгэдэжэ. Нютагтамнай тиимэ хоёр площадка талмай бодхооһон байна үхибүүдэй. Тиигээд лэ иигээд найданда яахадаа Минсельхозоор, Министерство сельского хозяйства и продовольствия гээд лэ иигээд Республика Бурятия. Баһа миллион гаран түхэригтэй, 1 600 000 гээд лэ иигээд. Тэрэнэй миллиондонь тэрэ бүхы тренажёр юумэндэнь, бүхы ограждение юумэ хуу мүн, аха, тээлээд харша юумэ бариха. Тиигээд лэ 600 солхообтой тэрэ ажал гэжэ харуулна. Эндэмнай ажалай мүнгэн үгы, именно хүн, нютагай ажалшад хүдэлхэдөө тэрэ 600 000 гэжэ тоологдоод ябана. Тиижэ ТОС-ууднай ажалаа оруулна. Тиигээд лэ хэлэхэ байнам даа. Но бэрхэшүүл бии, манайхин түрүүлэгшэнүүднай шанга ехэ оролдосотой. Ну, түргөөр хэлэхэдэ, Банаева Бальжин Самбуевна, ну, Будаева Ноголой Будаевна, Цогтоева Евдокия Дабаевна, Харганова Татьяна Баировна гээд лэ иигээд бэрхэ. Ринчинов Түмэн Владимирович и Тихеева Нелли Николаевна. Тиигээд Барханай Аршаанаймнай хэн, Арамхиев Жаргал гээд лэ иигээд байжа. Булталаа эдэбхитэйгээр һайнаар оролдожо ябанал даа. Бүхы зоноо дээшэнь бодхоожо. Долоон ТОС хэлээрээ, тэрэ долоон ТОС-тнай гээд хубаараад ябана, тиимэ гү? Тиимэ, тиимэ. Улица улицаараа өөр өөрын хуу нэгэ зорилготой, тиимэ гү? Өөрын хэмжүүлэн хуу газартай, тэрэ газар дээрэ яаха тиигээд. Но ехэ юм болохонь, мүнгэ алтан буухань, тэрэниие адли нэгэ юун соогоо гээд, нэгэ тогоон соо оруулаад, саашань нэгэ ехэ ажал бүтээе гээд оролдожо яадаг, бүтээдэг. Тэрэнь ехэ эбтэй ухаан бодолоороо. Найданда гээд ТОС-уудайнгаа мүнгэ суглуулаад, мүнөө жэлдэ гээд, мүнөө хүдөө соёлоймнай байшан, Дом культуры гээд хэлэдэг байжа. Тэрэниие мүнөө благоустройство хэхэ һанаатайбди. Тэрэ каждый ТОС-омнай өөрынгөө премиянаа хахад мүнгэ үгэнэ. Аха. ТОС «Хонхинай» найданда хоёрдохи һуури баһан байгаа, ТОС «Найдал» гурбадахи һуури, нүгөөл дүрбэдэхи, табадахи гэжэ һуури. Тиигээд хуу мүнгэ ондоо, тиигээшье хадаа хуу 50 процентээр гээд зугаалаад мүнгэ үгэнэ. Тиигээд лэ иигээд тэрэ нэгэ соёлой байшанда ехэ мүнгэ оруулхамнай гэжэ оролдожо. Соёлой байшан досоо талань, газаа талань? Досоо тала. Аха, благоустройство, сантехника юумэ хэхэ. Тэрэмнай 90-дэхи оруулһан, тиигээд нэгэшье капитальный ремонт хэгдээгүй. Тиигээд мүнөө жэлдэ капитальный ремонт хэхэдэ 32 миллион хэрэгтэй. Сметээрээ тоолоходомнай. Тэрэ мүнгэмнай манда нэгэшье хүрэжэ бүтээгүй, аха. Но тиигээд мүнөө жэлдэ аймагаймнай инфраструктурна депутадуудаймнай мүнгэн хүрэжэ ерээ. Аха. Тиигээд лэ иигээд ехэ туһаламжа оруулаа хуралаймнай хоёр депутат. Аха. Гармаев Баир Базарович и Михайлов Артём Александрович. Тэрэ хоёрнай тиигээд Хурамхаан аймагаймнай толгойлогшо Леонид Борисович Будаев гээд лэ тэдэ мүнгэ суглуулжа, мүнөө соёлой байшанда 5 миллион үгөөд байна. Тэрэ хүрээ мүнөө ехэ зала, зрительскэ зала заһажа ремонт хэжэ байна. И бүхы зданиин электрикын провода юумэниинь хуу һэлгэжэ. Тэрэ 98 алюминиевый провода юумэ хуу һэлгэлээ. Тэрэнь үшөө дууһаагүй байна ажалынь. Мүнөө сентябрь тээшээ дүүрэхэ ёһотой. Тиигээд мүнөө жэлдэ Бархан театраймнай 90 жэл болохо. Баһа тэрээндэ ехэ бэлдэжэ, оргкомитет юумэ суглажа, ажалаа бүтээжэ эхилээ. Тиигээд иигээд, ну, пользуясь моментом гээд ородоор хэлэхэдэ, танаа уринам. 90 жэлдэмнай хүрэжэ ерэхэ гээд. Һургуули соо баһал заһабарилга хэгдэнэ, тиимэ? Ехэ, аха, 46 миллиондо эхилһэн байгаа. Тиигээд лэ иигээд тэрэнээ мүнөө дууһажа байна. Сентябриин 1-дэ хэрэгтэй, аха, түрүүшын хонхын үндэртэ яаха ёһотой лэ даа. Батыч, танда ямар ажал хэгдэнэб? Ну, ажал гэжэ, энэ последний мүнөө 3 жэлдэ ехэ ажал ябагдаһан тоже, сельскэ клубнай полностью газаа соошьегүй, шэнэ болоһон байна. Тиигээд тэндэмнай центральная котельная гэжэ мүнөө шэнэ 20 миллионгоор гүрэн гэжэ шэнэ котельная табигдаһан. Тэрэ Баргажанай, тэрэ ещё Баргажан дээрэхи 130 метр шэнэ хүүргэ баригдаһан байна даа. Тиигээд освещение бүхы посёлок соомнай, ну, вот, ну, манай зон нээлдэг лэ даа, юун гэжэ, самый освещённый посёлок гэжэ манай хэлэдэг. Ну, действительно, тиимэ болоо, бүхы улицан дээрэ хуу освещениемнай оруулагдаһан. Ну, нэгэ тэрэ 5 жэлэй хүдэлмэри үзэһэн тоолоходо, вот, где-то 80 миллион дополнительно посёлоктомнай ороһон байна. Ну, общий дээрэ гээд тоологдоходо. Нютаг соомнай ямар эмхи зургаанууд бииб? Һургуули, хүүгэдэй сэсэрлиг, юун бииб? Юун ажалланаб, хэд ажалланаб? Энэмнай һургуули бии, һургуули, врачебная амбулатория бии, Верхний Баргузинский лесхоз, в общем, 11 предприятие бии. Это всё. Тэрэнэй амархаа пожарная часть гэжэ 11 хүн штат, тэрэ химическая станция, пожарная химическая станция гэжэ Джергинский заповеднигэй манда байна. Тэрэнэй амараа эндэ лесопромышленная юунүүд, организацинууд бии, тэрэ модо тулдаг дүрбэн предприятие байна. Бархандамнай юун ажалланаб? Барханда тиигээд хүдөө һургуули бии, дунда һургуулимнай ажаллана. Тиигээд сэсэрлиг бии, Харасагай үхибүүдэй. Тиигээд врачебная амбулаторимнай ажаллана. Ну, тиигээд нүгөө ажалшад хүдөө һуури, ну, захиргаан. Соёлой байшан. Соёлой байшан даа, почта. Гурбан һанжаан бии, магазин. Но эгээ шухала ажал ябуулхада, хүдөө ажалдамнай Хүнтэйдэ шэнээр тэрэ хаягдаһан газарнуудаа һэргээжэ, ажалшад ерэжэ, гуурдаан бусажа, нютагтаа ажал һууна даа. Чимитцыренов Игорь Цыденжапович гээд лэ иигээд наһанай нүхэртэеэ хамта Арюна Владимировна, тиигээд лэ иигээд Мангутов Сергей Батомункуевич гээд лэ иигээд тэдэ гурбан ехэ ажал ябуулжа байна. Мүнөө нёдондо жэлдэ 100 гектар газар хахалжа, талха таряаһан байна. Мүнөө жэлдэ уже 300 гектарта болобо. Тиигээд лэ иигээд ехэ ажал һэргээжэ байна лэ Хүнтэйе. Хүнтэй һэргээгээд саашаа урагшатай юм байха. Тиигээд лэ иигээд зон ойлгожо байна. Хүнтэйгүй, газаргүй, адуулаагүй юумэ бүтэхэгүй гэжэ. Үхэр малаа үдхэхын түлөө һайн талхан таряа хэрэгтэй. Үхэр мал хэр олон эрхилнэб хүн зон, хэр баринаб? Но мүнөө сэхынь хэлэхэдэ, хүшэр. Манай байгаалимнай баһа ходо уһан юумэндэ ородог, үер болодог, Баргажамнай ехээр нэмэртэй болоходо, одоо толи далай уһан болоно юм даа. Элһэн, Бархан гээд лэ иигээд ехэ тэрэ үертэ ородог лэ даа. Тиигээд лэ иигээд ган жэлдэ гол соо шабшахада ехэ һайн байдаг, мүнөө жэлдэ тиигээд уһан хуу опять дахин үер ерээ. Тиигээд Хүнтэйдээ хуу абаха гээд лэ. Но хүшэр боложо байна. Юумэн үнэтэйрээ, запчасти, трактор юумэнэй, техникын запчасти юумэн үнэтэй, соляр үнэтэй. Баһа тиигээд бэрхэ зон ябана лэ даа оролдожо. Тэдэндэ ехэ гүрэмнай шадаха соо мүнгэ алтаар туһалхаб даа гэжэ ехэ найданабди саашандаа. Майскада хүдөө ажахы хэр хүгжэнэб? Сельское хозяйство гэхэдэ мандашье ехэ тиимэ сельское хозяйство үгы, потому что мандашье основное направление хуу тоже байна вот. Тиигээд хуу сельхоз газарнай нэгэ таламнай Арзгунай газар, нүгөө таламнай Алайн газар гээд, сабшалган юумэн хомор, тиигээд. Тиигээд айлнууд нэгэн хоёр үхэр, нэжээд хоёр үхэрөө баряад лэ, тиигээд байдаг лэ даа. Мүнөө тиигээд сэрэгэй тусхай ябуулга боложо байна ха юм даа. Тиишээ туһаламжа ямар үзүүлэгдэнэб нютагуудтнай? Мүнгэ алтаа суглуулнабди. Эгээ түрүүшэндэ Мүнөө Элкэдэ ехэ эдеэ хоол хэрэггүй. Тэндэмнай Миноборонымнай яһала эдеэ хоолоо асардаг болоо, үгэдэг болоо. Түрүүшын юундэ бэшэ хатуу байгаа. Мүнөө яһала гээд лэ иигээд сэрэгшэднай хэлэгшэ. Тиимэ, мүнөө һанахада, Монгол талаараа суглуулхада тэргэ хүнэй хамгаалха гэхэ юм, защита абаха надо. Тэрэмнай рацинууд болоно, накидки антидроновые. Гээ хэрэгтэй шухала тэрэ. Хүбүүдээ гээ спасаха, амидаруулха. Амин һайн абаржа ябаха юм, туһатай юм. Тэрэ интернет, Starlink юумэ хэрэгтэй болоно. Тэрэ мотоциклнууд, тэрэ квадроцикл. Тэдэ технический юумэнүүд хэрэгтэй болоно. Нютаг соо һайн дуратай сугларжа юумэ хэдэг гү? Сетка юумэ бүтээдэг гү? Сетка юумэ гүрэжэ эльгээдэг. Мүнөө жэлдэ теэд суглараагүй байна. Юундэ даа, таталдаа. Клуб юумэнэй ремонторжо байна. Тиихэдэ тэндэ сугларжа яадаг байгаа юм ба. Мүнөө намараар юуе дүүргээд лэ иигээд баһа сетка юумэндээ гүрэжэ эхилхэбди гэжэ. Тэрэнээ ехэ хэрэгтэй юм гэжэ солдадууднай хэлэдэг, сэрэгшэднай. Майскада ямар ажал ябуулнат иимэ талаар? Баһа тэрэ хүбүүднай гээд заявка юумэ яахалаарнь мүнгэ алтаараа туһалжа, тэрэ юун, антидроновый тэрэ юу юумэшье абадаг лэ. Тэрэнэй амяараа гээд тэрэ үбэл, тэрэ дулаан носки юумэшье, хүйтэн болоходо дулаан носки, тэрэ окопный свеча юумэшье хэжэ эльгээдэг ехэ. А тэрэ волонтёрское движение гэжэ ехэ бии, тэрэ юумээр ажал ябуулдаг. Баяр Михайлович, тиихэдэ та өөһэдөө мүнөө жэл ошоһон байнат. Тиишээ ошоод, өөрын нюдөөр хаража ерээт. Ну, тиихэдэ ошоходоо тэрэ Могойтын главамнай Каськова Татьяна Валентиновна гээд танилаараа ошоноб гэжэ хэлээ. Тэрэнтэй дахалдажа, яажа, хани боложо ошолдоол даа, хаража ерэхэ, мэдэхэ. Тэндэ ошоходомнай Аха нютагай, аймагай ажалшад байжа байгаа. Тиигээд лэ иигээд Самбиалова Туяна Анатольевна гээд ехэ бэрхэ эхэнэр, тэндэ Барангольское гэжэ сельское поселение, хүдөө ажалай, хүдөө һуурин ехэ бэрхэ толгойлогшо. Тэндэ волонтёрский гэр нээгээд ажаллана. Тиигээд лэ иигээд захаан захагүй сэрэгшэдээ ямарханшье, ганса өөрын нютагай бэшэ, бүхы нютагай ямарханшье хүн ороод эдеэлээд ябана. Тэдэндэ хуу мяха шүлөө суглуулжа ехэ ажал бүтээнэл даа. Одоо аргагүй ехэ ажал. Тиигээд сэрэгшэднай гэртэнь ерээд, амараад, гэртээ ерэһэн лэ, эхэ эсэгэтэй зугаалһан лэ, эжынэрээ хөөрэлдөөд, эгэшэтэй хөөрэлдөөд лэ, һанаа заһаад ябана. Тэрэнь ехэ үнэтэй, ехэ сэгнэлтэй юм байна. За, урдатнай үшөө ямар түсэбүүд байнаб, нютагтаа юу хэхэ? Мүнөө жэлдэ, юун гээд хэлэхэ, в рамках рабочей поездки толгойлогшомнай Алексей Самбуевич Цыденовэй ерэһэн, тэдэндэ хараһан байгаа. Тэрэнэй хүрээ тиигээд лэ иигээд Баргажан хүүргэймнай хараһан байгаа. Тэрэ Бархан Харгана гээд хоёрой дунда харгы дээрэ. Тэрээндэ ехэ мүнгэ оруулжа, мүнөө 7 миллиондо проектно-сметная документациямнай оруулжа байна. Тиигээд ерэхэ жэлдэ ехэ найдаад байнабди, ехэ тэрэ хүүргэ заһагдаха гэжэ. Александр Батырович, танда ямар бэ түсэбүүд? Ну, мүнөө первый нэгэ, энэ жэлэй, дахин жэлэй ехэ хүдэлмэри энэ һургуулияа капитальный ремонт программада оруулха гэжэ ехэ ажал хүдэлмэри ябагдажа байна гээшэ. Тиигээд хоёрдохинь, Майска һууринда шэнэ врачебный амбулатори баригдаха гэжэ. Тэрэ хоёр ехэ түрүүлэгшэ хүдэлмэри ажал ябажа байна даа мүнөө пока. За, хүндэтэ айлшад, үгтэһэн сагнай дүүрэбэ. Манайда ерэһэндэтнай ехэ баяраа мэдүүлнэбди. Ажалдатнай үшөө амжалта хүсэнэбди. Хүндэтэ харагшад, энээгээр дамжуулгамнай дүүрэбэ. Дахин уулзатараа баяртай.